Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 15-мӗш сессинче паян ҫитес ҫулхи бюджет укҫине мӗнле пухасси тата усӑ курасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика хысни тӗлӗшпе депутатсем хӑйсен шухӑшӗсене пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тунӑ май тавлашуллӑ самантсем сиксе тухрӗҫ пулин те республикӑн ҫитес 3 ҫулхи тӗп финанс документне пӗрремӗш вулавра йышӑнчӗҫ. Республика ҫитес ҫул 43 миллиард ытла тенкӗ тупӑш илме палӑртать. Тӑкаксем вара пӗлтӗрхи шайрах – 42 миллиард ытла. Бюджет яланхиллех социаллӑ сулӑмлӑ пулӗ. Укҫан 69 процентне вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа социаллӑ ытти сферӑна уйӑрӗҫ. Пурӗ 29 миллиард та 677 миллион тенкӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшасси вӑйланӗ. Укҫана шкулсем, ача сачӗсем тума, ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлавӗнче, вӗрентӳ тата культура учрежденийӗсенче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерме, унсӑр пуҫне ача пособийӗсене тӳлеме кайӗ. Ҫулсем тума тата юсама ҫул-йӗр фондӗнчен 3 миллиард ытла укҫа уйӑрӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти депутачӗсем влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗ ахаль ҫынсен интересӗсене хӳтӗлесси тесе шутлаҫҫӗ. Пирӗн кашни ҫулах бюджет шучӗ ӳссе пырать. 18-мӗш ҫула валли паянхи куна 43 миллиард тенкӗ ытла пӑхса тухнӑ. Ку еще веҫех мар. Малалла ҫитес уйӑхсенче федераллӑ целевой программӑсемпе тата укҫасем килеҫҫӗ. Эп шутлатӑп, и чӑнах та ҫавӑн пек пулать. Малалла ҫак 43 миллиард тата ӳсет. Республикӑра хуласене хӑтлӑх, тирпей-илем кӗртес енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. 2018-мӗш ҫулта тӗллеве пурнӑҫлама 300 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Канашлура ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пирки те калаҫрӗҫ. Тӑкаксене саплаштарма республика бюджетӗнчен 900 миллион ытла тенкӗ ямалла. Культура тытӑмне аталантарма вара пӗр миллиард ытла тӑкаклӗҫ. Владимир Путин Президентӑн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвне пурнӑҫлама вара ҫитес ҫул 8 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Бюджета сӳтсе явасси нихӑҫан та тавлашусӑр пулмасть. Коммунистсем, сӑмахран, культура учрежденийӗсенче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ытларах ӳстерме, ялти шкулсене сыхласа хӑварма ыйтрӗҫ. Манӑн тӑван Муркаш районӗнче Кашмаш ялӗ пур. Унта шкул ҫулӗнчи 80 ача ытла пурӑнать. Районти влаҫсем шкула хупма йышӑннӑ. Нимӗнле уҫӑмлӑх та ҫук. Ачасем ытларах ҫуралма пуҫласан тин ҫӗнӗ шкул туса паратпӑр теҫ. Ку ыйтӑва республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина уҫӑмлатрӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Кашмаш ялӗнчи шкула иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗн специалисчӗсемпе пушар хуралӗ тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Кивелсе кайнӑ йывӑҫ ҫуртра ачасене вӗрентме юраманран ӑна кӑҫалтан хупма йышӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗренекенсене юнашар шкула автобуспа турттараҫҫӗ. Республикӑн Вӗрентӳ министерстви ҫӗнӗ шкул туса пама хирӗҫ мар. План тӑрӑх вӗренӳ ҫуртне 2023-мӗш ҫулта хӑпартмалла. Бюджет проектне депутатсем пӗрремӗш вулавра ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑн тӗп финанс документне Патшалӑх Канашӗнче чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче тепӗр хут сӳтсе явӗҫ. Ҫапла майпа Чӑваш Енӗн тӗп финанс документне раштавӑн 4-мӗшӗччен йышӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.